Чулхула, Хусан, Сарту, Самар, Чӗмпӗр, Шупашкар, Чулхула. Ҫак хуласене ҫитме палӑртнӑ «Сывлӑх хумӗ» акцие хутшӑнакан теплоход. Унпа кардиологсем, гинекологсем тата ытти тухтӑрсем ҫула тухнӑ. Ҫулсерен иртекен акцие Чӑваш Енре пурӑнакансем те питӗ кӗтеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 5-мӗш-6-мӗшӗнче Чӑваш Енре «Сывлӑх хумӗ» акци иртет. Унта тӗрӗсленме 170 ытла ача ҫырӑннӑ ӗнтӗ. Тухтӑрсем чӗре чирӗпе ҫуралнӑ ачасене, япӑх илтекенсене, начар куракансене йышӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫалхипе пӗрремӗш хут арлӑх чирӗпе асапланакансене те тӗрӗслеме палӑртнӑ. Ӑста специалистсем чирлисене тӗрлӗ сӗнӳсем парӗҫ. Акцие хутшӑнакан тухтӑрсем пурте Раҫҫейри ҫӳллӗ шайри сиплев учрежденийӗсенче ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа та тӗрӗсленнӗ шухӑшлисен канмалли кунсенче Шупашкарти тӑваттӑмӗш причала 12 сехет тӗлне ҫитмелле. Каҫхи 18 сехетчен йышӑнӗҫ. Пресс-конференцисӗр пуҫне «Сосудистый патруль» тетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна. Лакрейский паркӗнче иртсе пыракан «Сосудистый патруль» текен акци пулать. Вӑл вӑхӑтра ҫынсем давленине виҫме пултараҫҫӗ, врачсене вопроссем пама пултараҫҫӗ, ыйтусем пама пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чӑн, наверное, кӗтекен акци вӑхӑтӗнче самант вӑл ачасемпе ачасене консультаци паракан специалистсем кӗтни пулса илет. «Сывлӑх хумӗ» акци Ҫӗнӗ Шупашкарта та иртет. Унта мобильлӗ медицина комплексӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Йывӑр ҫынсен кризислӑ центрӗ, ҫул ҫитменнисен центрӗ, чӗре сосучӗсен патрулӗ, сывӑ шӑлсем, ӳт-пӳ чирӗсене тӗрӗслекен палаткӑсене уҫӑ сывлӑшра вырнаҫтарӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Александр Петров, Республика.